Madainn mhath a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math an-diugh. Bookbug a-rithist còmhla riumsa, Shona, agus 's e madainn Diluain a th' ann. A-nis, a bheil sibhse a' faireachdainn caran sgìth an-diugh? Tha mise. A bheil fhios agaibh carson? Uill, bidh fios agaibh gur e Latha na Càisge a bh' ann an-dè, agus ma bha sibh mar a bha mise, bha tòrr mòr chocolate agaibh, an robh? No ghabh sibh uighean, agus tòrr mòr sweeties, ghabh mise fada cus, agus tha mi gu math, math sgìth an-diugh. Feumaidh mise beagan dùsgaidh a dhèanamh. Ciamar a tha a h-uile duine, a bheil a h-uile duine gu math, a bheil sibh toilichte? Faodaidh sibh halò a ràdh rium uair sam bith, agus gheibh mise an uair sin air halò a ràdh ribhse. Nise, mar a bhios sibh a' dèanamh, a h-uile turas a bhios sibh a' tighinn thugam aig Bookbug, ciamar a bhios sinn a' tòiseachadh? A bheil na teddies agaibh? A bheil iad deiseil? Glè mhath. Bidh sinn a' cur ar teddies air ar glùin an seo, agus dè an uair sin a bhios sinn a' dèanamh? Bidh sinn a' togail làmhan, agus bidh sinn a' dol mar seo, is bidh sinn ag ràdh, "Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann." Glè mhath, an dèan sinn sin a-rithist? Agus a-rithist cho àrd 's as urrainn dhuibh, 's e madainn Diluain a th' ann agus feumaidh sinn uile dùsgadh agus ar lèintean a chrathadh gus dèanamh deiseil airson an t-seachdain a tha mu ar coinneamh. An dèan sinn sin a-rithist? Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Math dha-rìribh, tha mi a' smaoineachadh gun robh mise a' cluinntinn tòrr mòr ghuthan a' seinn an sin, agus guthan mòr làidir. Agus tha sin cho feumail airson na seiseanan Bookbug a tha seo, gu bheil a h-uile duine a' seinn còmhla, agus gu bheil mise a' cluinntinn a h-uile duine eile a' seinn cuideachd. Agus tha mi a' faicinn gu bheil daoine a' tighinn a-steach ag ràdh madainn mhath mar-thà. Madainn mhath, Coinneach agus Eilidh, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh. Agus madainn mhath dha Ivy, halò, tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math cuideachd. A-nis, feumaidh sibh innse dhomh dè na h-uighean a bh' agaibh an-dè. 'S e fear Wispa a bh' agamsa, agus bha e math dha-rìribh. Agus cha robh e agam ach airson leth-uair a thìde, mus do dh'ith mi a h-uile càil dheth. Oops! Ach tha mi an dòchas gun d' fhuair sibhse tòrr cuideachd. Nise, airson a' chiad òran a th' againn an-diugh, tha teddies agaibh, nach eil? Agus mura h-eil teddy agaibh, 's dòcha gu bheil baby agaibh, ma tha mummies is daddies ag èisteachd, baby'an beaga, is urrainn dhuibh an cumail suas mar seo. Agus an-diugh, 's ann mu dheidhinn cunntadh a tha sinn gu bhith a' dèanamh an t-seisean. Feumaidh sibh an dà làmh a chleachdadh. Dè cho math 's a tha sibh air cunntadh gu 10? Feuch sinn còmhla. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi agus 10. Tha sin ceart. An dèan sinn sin a-rithist, gus am bi fios aig a h-uile duine? Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi agus 10. Agus a bheil fios agaibh, anns a h-uile h-òran agus a h-uile geama a bhios sinn a' dèanamh an-diugh, bidh sinn a' cunntadh. Agus bidh sibh cho math air aig an deireadh. Agus 's dòcha gum faigh sibh fiù 's air cunntadh gu 100. An urrainn do dhuine sam bith a-staigh seo cunntadh gu 100? Tha mi a' smaoineachadh gun urrainn. Agus madainn mhath cuideachd dha Ella agus Max, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh. Nise, airson a' chiad fhear, ma ghabhas sibh grèim air ur teddy, no mums is dads, ma tha baby agaibh. Cùm grèim orra mar seo. Agus bidh sinn a' seinn ris na teddyan. Is bidh sinn ag ràdh, aon, dhà, trì, Tha cuilean agam fhìn. Tha e math air cluiche aon, dhà, trì. Math dha-rìribh, nì sinn sin a-rithist. Nis, tha sinn a' tòiseachadh gu math beag bìodach an seo, chan eil sinn a' cunntadh ach gu trì, ach ro dheireadh an latha, bidh sinn a' cunntadh gu 10. Nì sinn sin còmhla a-rithist, an dèan? Aon, dhà, trì, tha cuilean agam fhìn. Tha e math air cluiche aon, dhà, trì. A bheil cuilean aig duine sam bith a-staigh an seo? Feuch an innis sibh dhomh ma tha cù agaibh no ma tha cat agaibh agus dè na h-ainmean a th' orra. Cuimhnich gum faod sibh fios a chur thugam uair sam bith, thoir air Mam is Dad note a chur thugam, agus gum faigh mi air halò a ràdh ris na peataichean agaibh cuideachd. Nach bi sin math? Aon uair eile. Aon, dhà, trì, tha cuilean agam fhìn. Tha e math air cluiche aon, dhà, trì. Seo a-nis, math dha-rìribh. Nis, mar a bhios fios agaibhse, cia mheud teadaidh beag a bhios agamsa aig Bookbug mar as trice? Nis, chunnaic sibh gun thuit tè de na teadaidhean far an t-sòfa dìreach na bu tràithe, ach tha sinn a' dol a thogail na teadaidhean eile. Nis, bidh còig teadaidhean agam mar as trice, nach bi? Tha sibh air am faicinn? Sin aon. Cuiridh sinn suas an seo iad. Agus dhà. Suas an sin. Agus trì. Agus ceithir. Agus còig. Agus tha sinn a' dol a dhèanamh òran leis na teadaidhean a tha seo. Nis, tha sibh a' faicinn gur còig ann. Agus beag air bheag, bidh na h-àireamhan a' tighinn sìos agus sìos gus am bi sinn aig neoni. Nis, feumaidh sibh toirt a chreidsinn gur e botail uaine a th' anns na teadaidhean a tha seo, agus tha iad a' suidhe air balla. Agus dè bhios iad a' dèanamh nuair a bhios iad a' suidhe air balla? Bidh iad a' tuiteam far a' bhalla, nach bi? Nì sinn còmhla e. Tòisich aig còig. Còig botail uaine suidhe air a' bhalla. Còig botail uaine suidhe air a' bhalla. 'S tha aon bhotal uaine a' tuiteam far a' bhalla. 'S tha, cia mheud a th' againn a-nis? Ceithir botail uaine a' suidhe air a' bhalla. Ceithir botail uaine a' suidhe air a' bhalla. Ceithir botail uaine a' suidhe air a' bhalla. 'S ma thuiteas aon bhotal uaine sìos fon a' bhalla, bidh trì botail uaine a' suidhe air a' bhalla. Trì botail uaine a' suidhe air a' bhalla. Trì botail uaine a' suidhe air a' bhalla. 'S tha aon bhotal uaine a' tuiteam far a' bhalla. 'S tha dà bhotal uaine a' suidhe air a' bhalla. Cia mheud a th' againn a-nis? Tha sibh ceart, tha dhà ann. Dà bhotal uaine a' suidhe air a' bhalla. Dà bhotal uaine a' suidhe air a' bhalla. 'S ma tha aon bhotal uaine a' tuiteam far a' bhalla, chan eil ach aon bhotal uaine a' suidhe air a' bhalla. Nì sinn sin aon uair eile. Cia mheud a th' againn a-nis? Tha sibh ceart, chan eil againn ach aon. Aon bhotal uaine a' suidhe air a' bhalla. Aon bhotal uaine a' suidhe air a' bhalla. 'S ma tha am botal uaine a' tuiteam far a' bhalla, chan eil botal uaine a' suidhe air a' bhalla. Seo a-nis, tha sibh cho math air cunntadh, agus a bharrachd air a bhith a' cunntadh bho aon gu còig, tha sibh a cheart cho math air a bhith a' cunntadh bho còig gu aon. Math dha-rìribh. Nise, tha sinn a' dol a chleachdadh na teddies a tha seo a-rithist, tha iad uabhasach feumail. Cia mheud teddy a th' agaibhse? A bheil tòrr agaibhse airson cluich leotha? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin uabhasach cudromach gu bheil tòrr teddies agaibh. Nise, na teddies a tha seo a th' agam, bidh sinn gan cleachdadh airson an ath rud. Agus dè bhios sinn a' dèanamh? Dè tha mi a' dol a dh'iarraidh oirbh a thoirt a-mach a-nis? Tha ach plaide! Nis seo an fhear agamsa, agus tha e cho gorm 's cho gleansach, tha e a' coimhead coltach ris a' bhùrn, nach eil? Agus 's ann às a' bhùrn a bhios sinn airson a' chiad òran againn. Nis, is dòcha gun tèid còmhla rium a-rithist. Càit a bheil na teddies? Tha. Aon. Dhà. Trì. Ceithir. Agus còig. Agus a-rithist, feumaidh sinn tòrr a chreids a dhèanamh an-diugh sa mhadainn. Tha sinn a' dol a thoirt a chreids gur e tunnagan a th' annta. Còig tunnagan beaga. Agus dè bhios tunnagan beaga a' dèanamh? Bidh iad a' snàmh, nach bi? Agus càit am bi iad a' snàmh? Uaireannan bidh sinn gam faicinn anns an loch. Uaireannan bidh sinn gam faicinn anns a' mhuir cuideachd. Nis, tha na tunnagan beaga a tha seo, tha iadsan a' dol a-mach gu muir. Nis, tha na còig tunnagan agamsa a-staigh an seo. Agus tha iad a' snàmh còmhla. A bheil cuimhne agaibh air an fhear seo? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi air seo a dhèanamh còmhla ribh roimhe seo. Chaidh còig tunnag bheag an àbha latha, a-mach chun a' bhùirn is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 is thàinig ceithir tunnag bheag air ais. An uair sin, ma tha ceithir tunnagan againn. Chaidh ceithir tunnag bheag an àbha latha, a-mach chun a' bhùirn is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 is thàinig trì tunnag bheag air ais. Chaidh trì tunnag bheag an àbha latha, a-mach chun a' bhùirn is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 is thàinig dà thunnag bheag air ais. Chaidh dà thunnag bheag an àbha latha, a-mach chun a' bhùirn is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 is thàinig aon tunnag bheag air ais. Chaidh aon tunnag bheag an àbha latha, a-mach chun a' bhùirn is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 ach cha tàinig tunnag bheag idir air ais. Chaidh, cha deach tunnag bheag idir an àbha latha, a-mach chun a' bhùirn is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 quack. Is thàinig a h-uile tunnag bheag air ais. Yay! Tha sin cho math nuair a bhios na tunnagan a' tighinn air ais, nach eil? Nise, leis gu bheil cuid de dh'ainmean againn, tha sinn a' dol a sheinn fear de na h-òrain a tha mi a' smaoineachadh a bhios a' còrdadh ribhse gu mòr, agus bidh sinn a' dèanamh peek-a-boo, nach bi? Agus bidh sinn a' tòiseachadh le: Càit a bheil Coinneach, càit a bheil thu, càit a bheil Coinneach, peek-a-boo. Càit a bheil Eilidh, càit a bheil thu, càit a bheil Eilidh, peek-a-boo. Càit a bheil Ivy, càit a bheil thu, càit a bheil Ivy, peek-a-boo. Càit a bheil Ella, càit a bheil thu, càit a bheil Ella, peek-a-boo. Càit a bheil Max, càit a bheil thu, càit a bheil Max, peek-a-boo! Seo a-nise, abair gu bheil rann math làn againn an-diugh. Nis, tha mise a' dol a chur mo phlaide air falbh, ach chan fheum sibhse sin a dhèanamh, ma thogras sibh, faodaidh sibh a bhith suidhe air a' phlaide agaibh, oir tha mi a-nis a' dol a leughadh sgeulachd dhuibh. Nis, 's dòcha gu bheil sibh eòlach air an fhear seo mar-thà, agus anns an fhear seo a-rithist, bidh sinn a' dèanamh tòrr mòr cunntadh, agus a-rithist a' cunntadh suas gu 10. Agus tha fios agam gun urrainn dhuibh sin a dhèanamh. Seo agaibh Cric Crac Crùbag. A bheil sibh air an fhear seo a leughadh roimhe seo? Tha seo math airson na sgilean cunntaidh agaibh. Seo Cric Crac Crùbag le Tim Hopgood. Bha crùbag ann uaireigin a bha a' fuireach fo chlach ann an lòn air a' chladach. Lòn glan brèagha a bh' ann, làn dhathan, le sligean de gach seòrsa, feamainn gu leòr, èisg bheaga bhòidheach sgiobalta luath a' snàmh mun cuairt. Ach dh'fhàs a' chrùbag sgìth dhan an loch. "An cuan mòr gorm," ars ise rithe fhèin, "sin an t-àite dhòmhsa." 'S a-mach leatha crùbagach gu taobh, cric crac. An urrainn dhuibh sin a dhèanamh? Cric crac. Seo a' chiad àireamh agaibh. Cric crac, ghabh i seachad air aon fhaoileag a bha a' sgaradhail air bàrr creige. Sin aon. Cric crac, seachad air dà ròn ghlas nan cadal sa ghrèin. Sin agaibh dhà. Cric crac, seachad air trì crosgain bhiorach tioram air an tràigh. Sin agaibh trì. Cric crac, splash! Siud i crùbagach gu taobh dhan a' chuan mhòr ghorm. Stad a' chrùbag bheag agus ghabh i sùil mun cuairt. Chunnaic i ceathrar ochd-chasach èibhinn a' smèideadh san uisge, agus còig mùirteach a' dannsa suas agus sìos. Nis, tha mise air ruith a-mach à corragan, feumaidh sibhse mo chuideachadh an seo nuair a gheibh sinn gu sia. Cric crac crùbag, seachad air sia turtaran a-null 's a-nall a' turtaraich. Agus seachd eich-mhara stobach, strùpach, a' plumadaich. Abair gu bheil faclan math san leabhar seo. Shuidh a' chrùbag bheag fo chraobh fheamainn a' faicinn sgaoth èisg. Bha ochd ann gu lèir a' falbh 's a' tighinn. "Tha an cuan mòr gorm," ars ise rithe fhèin, "mìorbhaileach, dìreach mìorbhaileach, na chì thu ann." Ach an uair sin, faisg air grunnd na mara, dh'fhàs an t-uisge fuar agus dorch. Cric crac, cric crac, gu socair seachad air siorcaichean, is cò mheud a th' againn a-nis? Naoi dhiubh, mo chreach, shìos an siud cho sàmhach, 's iad cho eagalach, nach eil? Mu dheireadh thall, cric crac, stad i. "Gu sealladh orm," ars ise rithe fhèin, "cha tèid mi nas fhaide." Ach an ceann greis, chuimhnich i air an lòn air a' chladach, na sligean agus an fheamainn a bh' ann, agus na h-èisg bheaga bhòidheach a' snàmh mun cuairt. "Tha an cuan mòr gorm glè mhath," ars ise rithe fhèin, "ach feumaidh mise a-nis a dhol cric crac dhachaigh." Agus ga leantainn air an t-slighe, bha 10 crùbagan beaga bìodach, is iad a' coiseachd cric crac crùbagach gu taobh, dìreach mar am mamaidh. Cric crac, cric crac, cric crac cric. Nise, bheil sibhse a' dol a chunntadh còmhla rium? Tha 10 ann an seo, nach eil? Faic sibh sin? Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10! Math dha-rìribh! Nis, a bheil fios aig duine sam bith dè tha tighinn às dèidh 10? Oir mar a tha na 10 còmhla agus Mamaidh, tha aon a bharrachd ann. Nis, cia mheud a tha sin? Dè tha tighinn às dèidh 10? A bheil fios aig duine sam bith? 11! Tha sin ceart! Mo chreach, tha sibhse cho math air cunntadh. 'S ann bu chòir dhuibhse a bhith a' dèanamh na seiseanan Bookbug a tha seo còmhla rium. Seo a-nis, agus siud agaibh Cric Crac Crùbag. Tha mi an dòchas gun do chòrd siud ribh. 'S caomh leam fhìn an leabhar sin, tha mise a' smaoineachadh gu bheil e cho snog. Nise, airson an ath fhear, tha sinn a' dol a chleachdadh ar corragan a-rithist. Cia mheud corrag a th' agaibh? Tha còig agaibh air aon làmh, nach eil? Agus cò tha seo? A bheil fios agaibh dè na h-ainmean a th' orra? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Seo Uilleam Òrdag, nach e? Is cò tha seo? Calum Corrag. Is cò tha seo? Màiri Fhada. Is cò tha seo? Mac an Aba. Agus mu dheireadh, an tè mu dheireadh? Lùdag Bheag. Nis, bidh sinn a' seinn òran mu dheidhinn na corragan, nach bi? A bheil cuimhne aig duine sam bith dè an fhear a th' ann? Ò, tha sin ceart. Cò tha seo? Uilleam Òrdag. Uilleam Òrdag, Uilleam Òrdag, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Calum Corrag, Calum Corrag, càit a bheil thu? Ò, tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Màiri Fhada, Màiri Fhada, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Mac an Aba, Mac an Aba, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Lùdag Bheag, Lùdag Bheag, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Seo a-nis, nì sinn sin aon uair eile. Is cuimhnich gu bheil dà làmh agaibh. Feuch sinn leis an làmh eile. Uilleam Òrdag, Uilleam Òrdag, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Calum Corrag, Calum Corrag, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Màiri Fhada, Màiri Fhada, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Mac an Aba, Mac an Aba, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Lùdag Bheag, Lùdag Bheag, càit a bheil thu? Càit a bheil thu? Ah! Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Agus corragan air fad, corragan air fad, càit a bheil sibh? Tha sinn seo, tha sinn seo, ciamar a tha sibh? Nì sinn aon uair eile leis na corragan air fad. Corragan air fad, corragan air fad, càit a bheil sibh? Tha sinn seo, tha sinn seo, ciamar a tha sibh? Seo a-nis, tha sibhse cho math air an fhear sin cuideachd. Cuimhnich, Uilleam Òrdag, Calum Corrag, Màiri Fhada, Mac an Aba agus Lùdag Bheag. Sin a-nis agaibh na corragan. Nise, tha mi a' dol a dh'iarraidh oirbh na teddies a thogail aon uair eile, no ma tha babies agaibh, faodaidh sibh iad sin a chleachdadh cuideachd airson an ath òran a tha seo a sheinn. Nise, bidh sinn gan cumail mar seo, fo ar achlais. Agus am bi duine sam bith eòlach air Timcheall a' Ghàrraidh? Tha cuimhne agaibh dè bhios sinn a' dèanamh leis an fhear seo? Timcheall a' ghàrraidh, mar siud air ar mionach, no ma tha peathraichean no bràithrean beaga agaibh, faodaidh sibh seo a dhèanamh cuideachd. Timcheall a' ghàrraidh, ars a' mhathan bheag. Aon cheum, dà cheum, agus fon an achlais, jiggle gu leòr! Nis, tha cuimhne agamsa gum biodh mo mhàthair 's m' athair fhèin a' dèanamh seo riumsa nuair a bha mise òg, agus bhithinn a' gàireachdainn oir bha e cho jiggleach. Nì sinn a-rithist e. Timcheall a' ghàrraidh ars a' mhathan bheag. Aon cheum, dà cheum agus jiggle gu leòr! Nis, mar as trice, bidh daoine a' feuchainn ri ruith air falbh nuair a bhios tu a' jiggleadh, ach chan fhaod sinn leigeil leotha. Timcheall a' ghàrraidh ars a' mhathan bheag. Aon cheum, dà cheum agus jiggle gu leòr! Nì sinn aon uair eile. Agus tha mi cinnteach gu bheil mise a' cluinntinn tòrr mòr gàireachdainn às seo. Aon uair eile. Timcheall a' ghàrraidh ars a' mhathan bheag. Aon cheum, dà cheum agus jiggle gu leòr! Seo a-nis, tha mi cinnteach gun do chòrd siud ris a h-uile duine agaibh. An robh gàireachdainn aig na teddies agaibh? Tha mise a' cluinntinn Bookbug a' gàireachdainn. Sin ciallach. Nis, tha sinn a' tighinn chun an deiridh, agus mar sin, tha sinn a' dol gu math, gu math sàmhach, agus tha sibhse a' dol a sheinn òran dhomh. Cuimhne agaibh dè mar a bhios priob, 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 rionnag bheag a' dol? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Nì sinn còmhla e. Priob, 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 rionnag bheag, saoil a-nis cò thu no dè. Shuas os cionn an t-saoghail gu lèir, 's tu mar ghrìogag anns an speur. Priob, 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 rionnag bheag, saoil a-nis cò thu no dè. Agus aon uair eile cho sàmhach 's a ghabhas. Priob, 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 rionnag bheag, saoil a-nis cò thu no dè. Shuas os cionn an t-saoghail gu lèir, 's tu mar ghrìogag anns an speur. Priob, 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 rionnag bheag, saoil a-nis cò thu no dè. Seo a-nis, math dha-rìribh. Bidh sibhse deiseil son cadal a-nis. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mise deiseil son norrag a-rithist. Madainn Diluain, a bheil duine sam bith eile an-còmhnaidh a' faireachdainn cho sgìth air madainn Diluain? Ò! Uill, feuch nach tèid sibh ro fhada, na tèid a chadal fhathast gu co-dhiù leth-uair an dèidh 11, oir bidh Lindy a' tighinn ann an cairteal na h-uarach airson Bookbug eile a dhèanamh às a' Bheurla còmhla ribh. Nise, bidh mise air ais aig leth-uair an dèidh 10 air Diciadain agus feuch gum bi sibh còmhla rium an uair sin. Ach an-dràsta, airson an òran mu dheireadh againn, bidh fios agaibh dè th' agaibh ri dhèanamh. Nise, na teddies agaibh an seo. Agus an taigh a' tuiteam às a chèile, agus bidh sinn a' seinn. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Agus aon uair eile. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Seo a-nis, a-nis cuimhnich gu bheil Lindy gu bhith ann, so na tèid sibh ro fhada. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a-nis.